Salam kawan-kawan. Kali ini saya membawa kawan-kawan untuk melihat pemandangan sepanjang perjalanan pemanduan kita ini ke Pekan Marudi. Tapi sebelum itu ya kawan-kawan, jangan lupa untuk like, subscribe channel saya Petro Channel, dan juga share pada kawan-kawan yang lain. Video saya kali ini boleh membawa maklumat serta memberi hiburan kepada kawan-kawan semua. Terima kasih di atas sokongan kawan-kawan semua pada channel saya ini. Ya kawan-kawan, kita sekarang ini berada di jalan Lebuh Raya Panbonio menuju ke Pekan Marudi. So kita ini datang dari Miri menuju ke Marudi ya kawan-kawan. So kawan-kawan dapat lihat suasana pemandangan di sepanjang jalan ini memang ya menyeronokkan. Tapi apa yang saya nak sharekan dengan kawan-kawan ini adalah tentang thrill ataupun cabaran memandu di jalan yang kecil serta berliku ataupun bengkak-bengkok seperti jalan kita ke Marudi ini. Sekarang kita telah berada di persimpangan masuk ke Pekan Marudi. So ini merupakan jalan masuk ke Pekan Marudi. Untuk maklumat kawan-kawan semua, jarak daripada simpang ini ke Pekan Marudi adalah 40 km 1 jam. So jika kenderaan yang baik, jalan yang bagus, mungkin kita akan sampai dalam masa kurang daripada 1 jam. Tetapi memandangkan jalan ini jalan yang kecil serta bengkak-bengkok, so memang agak susah untuk kita bergerak laju. Karena kalau kita bergerak terlalu laju mungkin kita akan melanggar sesama sendiri. So that's why kita mengambil pendekatan untuk pandu secara cermat dan perlahan, supaya terutamanya bila kita melalui seleko, kenderaan kita boleh terlepas jika kita pandu terlalu laju. So untuk mengelak kita pemanduan kita terlepas ke tepi memakan jalan sebelah, dan kita juga kebetulan berjumpa dengan kenderaan daripada arah yang bertentangan, kita akan bertembung di situ. So ini boleh menyebabkan kemalangan. Dan jika kita pandu terlalu laju, ini mungkin menyebabkan kemalangan yang agak dahsyat dan boleh
nyawa. So that's why lah kawan-kawan kita mengambil pendekatan drive secara perlahan tetapi sangat orang kata sangat mencabar ya, terutamanya pemanduan yang tempat jalan yang bengkok sebegini. Kita macam buat drift lah ya kawan-kawan, tapi kalaulah kita dapat laju memang bunyi tayar kita macam buat drift lah, tapi kita tidak dapat laju daripada 40 km sejam. So memang agak susah kita dengar bunyi tayar kita buat drift di jalan yang bengkok sebegini. Kawan-kawan tengoklah, maksud saya turun bukit naik bukit bengkok jalan ini. Kalau kita terlebih laju, mungkin kita akan terlepas center of gravity itu dan memang kita akan jatuh ke bawah ataupun melanggar tebingan yang ada. So that's why kena paling kuat laju kita buat 40 km sejam. Dan kita juga susah untuk buat overtaking di jalan ini karena dia jalan yang kecil, dan kalau kita buat overtaking sekejap sudah sampai satu Seleko yang baru. So memang biarlah kita drive perlahan lah, tapi kalau lori di depan mengantuk lah ya kawan-kawan untuk drive sampai ke Marudi. So dalam perjalanan yang macam ini pun kita boleh mengambil dalam jarak yang 40 km ini boleh capai 1,5 jam untuk sampai. So kawan-kawan bayangkanlah betapa boringnya kita drive dalam jalan yang sebegini. Tapi inilah jalan yang ada setakat ini, so kita berpuas hati sajalah. Di samping jalan yang bengkok sebegini ya kawan-kawan, kita ke kiri kanan jalan kita memang melihat pemandangan yang sangat menakjubkan, terutamanya pemandangan yang berada dari atas bukit sini. So kita dapat melihat kehijauan, bukan hanya kehijauan pokok kayu, tapi juga kita dapat melihat ladang-ladang sawit di sini. Di sepanjang jalan ini juga kita dapat melihat rumah panjang masyarakat Iban juga di sini, dan juga kalau kita dekat dengan Marudi sana nanti kita dapat lihat kebun-kebun nanas dan kebun sawit persendirian. So kebun sawit yang kita ada di sini ini merupakan milik syarikat besar. So memanglah ada juga dalam ini ya diusahakan oleh penduduk kampung yang tinggal di sepanjang jalan ataupun sepanjang sungai Bakong sini. Sepanjang perjalanan kita ke Marudi ini kawan-kawan, saya suka pada dua kawasan viewpoint di sini. Harap saya dapat beri gambarannya di dalam video ini, karena ini merupakan viewpoint yang paling tinggi di sepanjang jalan ini. Kita dapat melihat pemandangan Baram River Delta ya. Dari sini kita dapat lihat tanah yang rata dari kaki bukit ini sampailah kita ke tebingan Sungai Baram. So sekarang ini kita merupakan sedang lalu di perumahan pekerja ladang sawit ini. Saya dapat bayangkan dulu ya kawan-kawan, mereka ini sebelum jalan ini siap macam mana lah mereka ini datang ke sini. Kalau jalan truk sebegini
Tapi sekarang ini walaupun dia berbukit macam ini, tapi sepanjang jalan ini memang bertal, cuma ada tempat tal yang telah rosak disebabkan oleh kena jalan ini berada di atas bukit. Bila musim hujan macam ini memang dia agak mudah runtuh, dan inilah yang menyebabkan kos pembinaan serta penyelenggaraan jalan Kamarudi ini agak besar ditanggung oleh kerajaan negeri. Ya, so saya dipahamkan kerajaan sedang merancang untuk membina jalan baru yang tidak melibatkan kawasan berbukit sebegini, utamanya satu untuk mengurangi kos penyelenggaraan, kedua adalah untuk menjaga keselamatan. Karena kalau jalan yang agak lurus, kita boleh bergerak dari Miri ke Marudi dengan masa yang agak singkat, karena kita boleh memandu laju. Tapi dalam keadaan jalan yang macam ini, yang itu jalan ini merupakan jalan peninggalan kayu balak, dan selepas itu diambil alih oleh ladang sawit ini, dan kemudiannya dibaik pulih serta dinaik taraf oleh kerajaan negeri. So untuk penggunaan jalan ini menghubungkan Bandar Miri ke Bandar Marudi. Sebelum ini penghubungan di antara Bandar Miri dengan Bandar Marudi hanya melalui sungai, iaitu kami menggunakan express boat ataupun perahu ekspres yang mengambil dari Miri ke Marudi, mengambil masa perjalanan 3 ke 4 jam bergantung dengan kelajuan boat ekspres tersebut. Tapi yang menyusahkan adalah kita juga perlu dari Bandar Miri menggunakan kenderaan untuk ke wharf ekspres di Kuala Baram. Ya, so dengan jalan ini tak payahlah kita menggunakan ekspres lagi, dan ini sedikit sebanyak mengurangkan kos perjalanan pergi ke Marudi, terutamanya jika kita ke Marudi secara berkeluarga. So kalau tak silap dulu, tambang kita dari Kuala Miri ini ke Kuala Baram ini ke Marudi adalah zaman itu adalah dalam tingkungan RM30. Jika kita pergi 3 atau 4 orang memang 120, pergi balik maksudnya 200 lebih. Itu duit zaman itu. Kalau di zaman ini mungkin dia 200 itu 200 lebih itu adalah nilainya macam 500 sekarang inilah. Ya. So inilah tujuan kerjaan membina serta mengambil alih jalan ini untuk dibaik pulih, sementara kita mencari duit baru untuk membina jalan yang lebih selesa lagi. So itulah arti pembangunan untuk kami di Sarawak ini ya kawan-kawan. Kami sangat-sangat dahagakan pembangunan, kerana apa yang ada dengan kami sekarang ini memang jauh ketinggalan daripada tempat-tempat lain di Malaysia ini. Kerana saya pun pernah berjalan di tempat lain di Malaysia, memang perjalanan seburuk-buruknya pun tidaklah macam ini jalannya. Kalau kita gunakan Federal Highway di Semenanjung Malaysia, tidak juga seburuk ini. Tak payahlah kita cakap kita gunakan highway yang berbayar ataupun highway yang betul. Federal Highway yang percuma pun lebih baik daripada yang ini. Tapi kita tetap bersabar ya kawan-kawan, kerana kita memang berharap pembangunan terus akan datang ke kawasan kami sini. Selepas kita melintasi jembatan satu lorong ini yang dibina melintasi Sungai Bakong,
So jalan dari sini ke Marudi mengambil jarak kurang lebih 10 kilometer. So di sini kita dapat sedikit bergerak laju karena jalannya tidaklah sebengkok yang kawasan yang berbukit yang mengambil jarak lebih daripada 20 kilometer. So yang jalan yang tanah rata ini dia itu yang saya kata tadi, dari atas bukit kita dapat lihat ini inilah river Baram, river delta di sini. So memang rata, tidak ada kita lalu bukit, tetapi masalahnya juga jalan ini bergelombang. So kita juga tidak dapat jalan laju, karena kalau jalan laju sakitlah belakang orang yang duduk belakang itu kena terhentak. Kalau kita jalan laju mungkin kepala boleh terhentuk ke atas dinding kenderaan. So kita pun tidak boleh jalan laju. Inilah masalahnya. Di kawasan berbukit tanahnya selalu runtuh dan jalannya juga kecil. Di tanah yang serata ini, because dia kebanyakan adalah tanah gambut, sudah semestinya dia lembut di bawah sana. So apa-apapun dia kadang-kadang batu yang kita simpan boleh ditelan oleh bumi. So dia tenggelam lah, tambah lagi batu. So inilah masalah yang ada di Sarawak. Inilah macam-macam masalah kita untuk menjadikan negeri kita ini setaraf dengan negeri-negeri lain di semenanjung Malaysia. Sepanjang jalan ini kawan-kawan, sawit yang kita dapat lihat di sini merupakan kebun persendirian di sini. So ada juga yang tanam nanas, ada juga yang tanam sawit saja, ada juga yang membiak paku midin untuk dijadikan tempat mengambil tiap hari untuk dijual. So ini pun merupakan punca pendapatan penduduk di sinilah kawan-kawan. So kita sedang ini menuju ke Marudi daripada jambatan Sungai Bakong tadi ya. Dari sini daripada jambatan itu ke sini kurang lebih 11 ke 12 km, dan kita pandu dalam 15 minit macam ini kita akan sampai ke tebingan Sungai Baram. Nah, sekarang ini kita telah sampai di tebingan Sungai Baram ya kawan-kawan. Untuk melimpas ataupun untuk pergi ke seberang, kita terpaksa menggunakan feri. So seberang sana merupakan Pekan Marudi ya kawan-kawan. So memang ada rancangan kerjaan untuk membina jambatan untuk menghubungi melintasi Sungai Baram ini, tetapi memang ada masalah sikit lah kontraktor ini. Saya pikir dalam 2 ke 3 tahun sudah sama macam ini juga kawasan ini tidak ada perkembangan yang berlaku. So memang projek sakit lah jambatan Marudi ini. Untuk maklumat, melintasi menggunakan feri ini kita kena bayar RM1. Dulu sebelum ada subsidi kerjaan ini mahal sikit lah ya, kalau tak salah ingat macam RM5 kah, RM10 kendaraan kecil macam inilah. Kalau kendaraan besar macam lori dia bayar lebih mahal lagi lah, sampai 30 ke 40. Terima kasih juga dengan kerajaan Sarawak ini kerana dia mensubsidikan perkhidmatan ini. Bukan kehendak pengguna jalan yang mau menggunakan feri ini, tetapi disebabkan oleh masalah tidak ada jabatan, so kita guna inilah. So sepatutnya kita diberi kemudahan jugalah ya. Sudah ini kita sudah sampai di
sebelah sungai di yang mana terletaknya Pekan Merudi ini. So Pekan Merudi memang seperti yang dalam video saya sebelum ini merupakan pekan nostalgia kami, terutamanya saya, karena semenjak kecil dulu memang kami ini dibawa ke Pekan Merudi sajalah. Ini yang pekan yang kami tahu lah. Miri ini jauh lah dulu. Kalau saya ingat saya sangat lucu juga kalau tahu ibu bapa nak ke Merudi, kami sanggup tidak mau pergi sekolah pada sakit perut lah, ada demam lah, supaya ibu bapa tidak meninggalkan kami, supaya mereka turut sama bawa kami. Karena kalau kita kata kita sakit, kalau ditinggalkan, ibu bapa mana yang tidak sedih kan, susah hati, takut anak itu betul-betul sakit. Dia bawa kami pergi. Tujuannya sebenarnya mau pergi ke Pekan Merudi ini. Inilah Pekan Merudi. Mungkin ada juga sedikit perubahannya daripada 30 tahun yang lalu semasa saya masih kecil, yang membuat trik sakit untuk datang ke Pekan Merudi inilah. Ya inilah macam dia dulu tidaklah sebesar ini. Sekarang ini lebih ramai orang lagi di Merudi. So of course untuk menampung keperluan masyarakat ini dibina kedai-kedai yang lebih banyak lagi. Ada banyak hotel juga. Of course zaman kami dulu mungkin kedai di sebelah tepi sungai saja lah yang ada. Ini pun bukan Miri, ini Marudi Square. Ini Marudi Square nih, ataupun Taman Marudi ini dibina baru dalam dua tahun yang lepas. So hampir siap pembinaannya. Mungkin lomba perahu Baram dalam tahun ini atau tahun depan. Memang ini Marudi Times Square ini siap lah. Ini zaman dulu ini kedai memang sudah ada lah 30 tahun dulu masa saya masih kecil. Di sinilah kami membeli roti dan sebagainya. Chinese singgah pun kenal tentang membeli roti. Memang trademark. Ini kedai semua zaman kami kanak-kanak dulu memang sudah ada di sini. Ya, memanglah nostalgia betul lihat ini. Ingatkan mendiang ibu bapak yang telah meninggal yang membawa kami datang ke sini. Gila lihat kedai macam ini, teringat kembali kisah macam mana kami ikut ibu bapa yang sudah tiada lagi di dunia ini. Teringat kembali sejarah dan peringatan nostalgia itulah ya. Itu hotel di depan itu pun sudah lama, sudah banyak, sudah ada masa zaman dulu 30 tahun yang lepas masa kami masih kecil. Pernah pun tinggal di sini dulu, dibawa oleh mendiang bapak tinggal di sini. Dulu tidak mahal lah sewanya, dalam lingkungan 30-40 ringgit. Itu pun duit dulu lah. Sekarang ini sudah ada yang 7-80 ringgit sudah lah. Itulah ya, memang inflasi ya yang membawa inilah. So ini saya telah bawa kamu kawan-kawan semua untuk lihat macam mana Pekan Merudi ini. Ya, tidak banyak perubahan ya kawan-kawan, karena ini pekan yang tidak begitu banyak pekerjaan yang boleh disediakan di sini. So ramai berpindah ke bandar-bandar besar yang menyediakan pekerjaan. Cuma musim perayaan dan cuti, hanya penduduk di Marudi ini datang sini balik ke kampung halaman mereka. Dalam masa yang kebanyakannya ini memang mereka keluar dari bandar pekan ini untuk bekerja di tempat lain. So hanya mereka yang kekitangan kerjaan saja yang banyak tinggal di Marudi ini ya kawan-kawan, karena ada mereka terutamanya yang bekerja dengan agensi hospital dan sebagainya. Sekarang ini kita bawa pusing ke kosan di luar pekan ataupun di pejabat kerajaan. So saya coba bawa kawan-kawan untuk pusing ini supaya lihat ini semualah.
ini adalah satu daripada jalan tadi yang kita lalu sebentar tadi, yang kita coba membawa ke pemandangan kawan-kawan untuk melihat ke kawasan pentadbiran di Marudi sini, yaitu pejabat daerah Marudi. Di sini pejabat daerah Marudi ini merupakan dibina di kawasan tanah tinggi. So maksudnya pekan ini sebenarnya kawan-kawan, kedai-kedai ini kalau musim tengkujung boleh banjir nih ya kawan-kawan. Maksudnya semua kedai ini, kaki limanya ini ditenggelami oleh air banjir, air baram lah yang naik so pekan Marudi inilah antara satu daripada pekan yang sama macam pekan Long Lama, kalau hujan banjir sungai baram, so kedainya pun banjir sekali. Itulah masalah kedai yang dibina di tebingan sungai. So this why pembangunan ini ditarik-tarik ke darat supaya penatanannya tinggi, so bila air bah tidak menyebabkan banjir. Kita sedang pusing-pusing lah bandar pekan Marudi ni ya kawan-kawan lihatlah macam mana ya. Dah kalau kita bekerja di sini memang boleh katakan relax lah sikit kawan-kawan, karena masyarakat sini tidaklah mendesak seperti masyarakat berada di bandar-bandar besar. Maksudnya expectation orang sini tidaklah begitu tinggi. So maksudnya jika kita menerima mereka dengan senyuman, mereka sudah senang hati. Tidak macam kadang-kadang kalau kita bekerja di bandar-bandar besar, orang yang datang itu agak perkataan yang digunakan agak kasar. So kita bekerja terpaksa menyimpan hati lah selalunya dengan hujah-hujah mereka ini. Tapi kalau di pekan kecil macam ini memang sedap telinga kita mendengar. Walaupun mereka marah, tapi bunyinya tidaklah seteruk hantaran seperti yang kita lihat ataupun dengar daripada masyarakat bandar besar. Sekarang ini kita menuju ke pejabat kerajaan di sini. So di depan itu merupakan pejabat Majlis Daerah Marudi di sini. Itu merupakan lapangan terbang Marudi sini. So yang kita lihat itu merupakan tangki air untuk menyimpan stok air bersih bandar pekan Marudi ini. So ya, ini merupakan kawasan pejabat daerah Marudi. So kalau musim lomba perahu Sungai Baram memang penuh lah ini, orang melihat dari atas bukit ini, melihat perahu-perahu yang berlomba di bawah sana. So zaman dulu memang inilah hiburan mereka yang datang ke sini, tidak miss. Saya ingat macam saya punya mendiang bapak dulu, kalau ada pesta lomba perahu, dia memang akan dibawa untuk mewakili penduduk kampung kami berkayuh perahu. Karena itulah kerja hari-hari kan berkayuh, mana ada enjin motor untuk pakai. So exercise memang tiap hari lah itu. So kalau ada perlombaan tak payah exercise, mereka memang hari-hari kerja itu sudah. Inilah Sungai Baram cantik dari sini. Ya, macam kita lihat danau ini. So inilah keadaan di sini. Ya memang nostalgia lah lihat pemandangan ini ya kawan-kawan, mengenang kembali kisah silam semasa kanak-kanak dibawa ke sini oleh mereka yang tidak ada lagi. Kita cuma ingat cerita lah ya. Kalau di bawah sana kadang-kadang bila tidak ada duit kawan-kawan, kami tinggal di bawah sana. Kami sini Sarawak panggil di rumah sakai ya. Kami tinggal tidur sana, tidak ada perlu bayar, bawa pakai alat-alat masak, kalau lapar masak lah.
Karena tidak dapat mampu bayar hotel, tinggal di rumah sakai kami kata sini. Tak tahu macam mana nama di tempat lain lah ya. Rumah tumpangan nggak apa, tapi tumpangan tu pun bayar juga, tapi itu memang tidak ada bayar. Kerjaan tanggung bena untuk kita, dan kita pergi sana bawa pakai masak sendiri, makan sendirilah. Tapi tempat tidur dan mandi sediakan oleh kerjaan di rumah sakai itulah. Nah, ini rumah sakai yang kami ketahui ini merupakan pejabat daerah Marudi. Kita pusing ke tempat lain lagi dalam kawasan Marudi ini ya. Kawan-kawan kita ni mau pergi ke gereja Good Shepherd ya kawan-kawan, gereja Good Shepherd. So ini merupakan gereja Roman Catholic di Marudi sini, gereja Good Shepherd. Dulu tepi gereja itu ada sekolah Good Shepherd zaman dulu. Orang kata ini diurus oleh pihak gereja. Oke, yang kita lihat depan tuh merupakan lapangan terbang Marudi. Oke lah kawan-kawan, ini saja yang celoteh yang saya boleh bawa, mengimbau kembali sejarah kami di Pekan Marudi untuk tontonan dan hiburan kawan-kawan semua. Terima kasih kena terus menyokong channel saya, Petro Channel, dan jangan lupa untuk like, subscribe, and share video saya ini. Terima kasih. Bye-bye.